No graba nada, hostia. No se ve ahí. No ve nada, hostia. Quita la luz, quita la luz. Quita la luz ahí. Rinoceronte en celo arranca en medio del bosque. Ay, tío. Espera. Padre, que yo. ¿Cómo vamos a dormir con esto aquí? Esto es imposible dormir ahí, ¿eh? Es que no me ve, tío. Cara. Mira. Pero vamos a colgar internet. Esto lo colgamos nosotros internet. ¿Yo qué pasa, tío? ¿Qué digo yo? Manuel, ¿está bien? Colgamos.